Labangke Dengaon LAMPS establish aningkan ladak isi aphurkimo alanglitum dak signboard sitame dak tarponlo, chairman kemancheng. 1970 aningkan si amang patheklo pulote almost 55 ta, so 60 years ta lengkai kai bodi. Oh, 1970 pulote. Halaso kechengsi 1972, 1970 pen kecheng pote Karlitang Khowaising Teron lo, lake neli po, neli hem akesar lo. Laso aphi Lindok Teron dolo, laso aphi ako Khowaising Teron, batahini alangli dak chairman manlo, Riso Rongphar dolo, Bura Ingti, Jorsing Bey, Arun Singh Terang, Harsing Ingti, Khorsing Timung, Babu Killing, Ronjit Ingti, Habe Hanse, Biren Singh Ingti, Bura Singh Taro, Chandra Singh Singnar, Joy Singh Kro, lapen Babu Timung, Tarjen Bey, lapen Khursing Timung, lapen Harsing Rongpi lo, la 2022 pen 2023 apharman, laso aphisi non neli arjap rapet ke ilitum asar lo, Sorot Singh Teron alangli ke 2023 aningkan pensi dak chairman nangmanlo, la helo signboard ke, di, alangli ke non chairman kibomlo, lalo. Laso aputhak. Athema nangli hem akesar ta Babuti Teron, Karlitang alangli sitame ladak ke alang loksi machine kesolai pen chenglok. Ladak maintenance pen chenglok. Chowkidar lo, fourth grade asakori ke alangli si klemchenglo ladak. Pulote laso asopo si non chairman keman ke pulo puji. Lalo, neli pusi ladak pine chowkidar si halaso ahut pen khidun bomlo. Po, la neliphu Khowaising alangli non ke avelo laso pirthe pen, Khowaising Teron alangli si chairman kemanchenglo 1970 pen 72 an, lapen aphi thu Lindok Teron lata alangli laso pirthe pen avelo. Second chairman lo, Lindok Teron lata neliphu olang. Lapen ako, next ako neliphu Khowaising Teron si ako chairman manthulo. Sonsi angdeng angdeng pensi pu, neli abangke non 21 angdeng anlo. Ingkoi ra. Solo ladak ili pusi dak sakori klemcheng chowkidar. Pulote asopo si non chairman ke kibom pilo pu ning arong solo laso pirthe along nangli ako puthot kejapon long. Lalo. Nelipo ke halaso ahut ke chowkidar si klemdun bom. Chowkidar lo lapen ke dak hala rice mill do. Thedung rice mill. Hala rice mill ta nelipo si po a driver lo kesolai abang lo. Laso rice mill ke. Si lalo neli je mo arnisi dak chairman manji pu ke chipu thekthepen ba lason manji pu ke neli mathathe, matha un-e ason te mayo. Nelipo ladak chowkidar klemdun pensi nelitum aphan po nangpathe nangpadinglo, la mill ta solailo, la rice mill solai bomlo, lapu chowkidar akam ta klemlo, jo lapusonsi nelipo nelitum aphan nangpathe nangpading pen neli non chairman arpu non ladak laso LAMPS along. Pu chairman kemantang atum koson ma kesolai, neli pusitame lapusonsi non khidun bomlo. Bor-idun bomlo. Ante halaso a mill di, ilitum karjulong Karbi Anglong ke kethenei a mill lo. Te laso mill ilitum langdam ni nang, nanglipo aphrang kosonsi kesolai mai di, a mill le langdam nang dak te. Puna arlo me di. Non nelitum kedo abangke Karbi Anglong nahok ta lason LAMPS along lapuson machine thepo ave. Nelitum karjulong ateng pute nelitum ta bikrai lang, karjulong ateng pute Kolkata pensi a mechanic vangvang. Kolkata pensi laso machine ta nangkele pu. Sitame areng lo atum adin akai ahut a machine lo. India alongsi penang an adim nangfitting lo, lason thakthak si dak Den Arong a LAMPS along sitame nangfitting lo. Ladak ke ko-an hajar amun asok sitame dak abangke tokpon melo. Aphrang ke penang aningkan sulilo, laso aphi ke suliledet asonsi non thekponlong. Laso a-machine pareng me ma pareng no ma, lake pu chairman nangthandun-ikpo, nanglitum ta bikhrai lang laso machine nangle ahut. Laso machine ke ilitum, nangli hem akesarlo Babuti Karlitang, Babuti Teron, alangli sitame odun, mate selamdun, alanglisi mane operate lo pulote kosonlo alangli halaso ahut ke? Lalo, ningdun unjinji bo. Ahoklo laso machine arlo ba laso a-godown arlo machine arlo dak vanglo pute machine aphan chetheklonglote, neli pusi halaso ahut ke, laso machine kesolailo, pu ketevar abanglo, kesolai abanglo, sok nanglelote sok tokpo jatpo. Si laso machine aphan chethekloklo pulote neli pu, okay, avedetlo mati. So pirthe pen dam-etlo mati. Pusi ining ta dun unjin titi. Halaso ahut lapuson asai klemdun pensi nelitum aphan kecho kejun neli bong atum kadokave nelitum aphan family mate nelitum la hirut lo kadokave, kechepangrenglo neli pu he. Si lalo ningdun unjin titi laso machine aphan langdam pulote. Seta arpu ta dokoklo apotsi, chevang kevang nangkok, vangbom nangkoklo he jo. Pareng un-elo ma laso machine? Pareng ke unji sitame akhorsa abang thetanpo pusi bang la mechanic atum pu he, palang ke palanglo he. Ke line abebosta nangpo, ke AC transformer nangji, ke penan damji pusi pu khorsa abang dampo, pareng ke unji selam pulote to. Laso machine langtha, an akethe di, one story, two story bak dokaiji, la an akethe jo. Di, laso machine theklonglo pulote, nelitum ta bihek lang, aphrang Biswakarma puja lo pute dak vang pensi nelitum ta function doji, ladaksi function doji, laso se, laso machine dokok ajoine, penang LAMPS ta isi revenue chevanglo, athema dak along arat do-an sok ongmuchot atum ke daksi vangpo, nangtokpo lasonlo, athema ladak ke hajar hajar amun sitame tokpon me. Si laso machine keparengji aphan, MLA lo, ilitum local MLA lo, Lunsing Teron akehai aphan si choningrilo, ilitum Karbi Anglong Live pen sitame laso machine pareng unlo pulote dak isi revenue resource sitame longponpo. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini itum Karbi Anglong Live team pen non mane ilitum kedo abang ke Phutuni, oh, Baputi, Teron Arong. Baputi Teron Arong pu ta pu. Lapen ladak ke Mahamaya constituency keparlo pon jasemet, lapu ke inglong arlok side lo. Pen ladak tovar ari, highway ari amat kedo labangso Baputi Teron Arong, arong amekar lo. Ilitum kachinghon, alangli ihut isi Karbi Anglong halaso apor ahut ke ilitum ladak ke Janata Party dolo, laso aphi Congress nangdolo, pijo pijo pen ke ASDC, CPIML a-movement ta nangdolo. Lapen halaso apor ahut abang ke mirdan apu mate ilitum BJP amir apu nangpapupe pinlang Karbi Anglong arlo ke. Si kecheng ahut alanglitum si ticket ta kachepalongdun chenglo halaso ahut ke, laso alangli pen aphrang inut dolang. Sitame alangliphan ta alangli si kevanlo. Alanglitum si BJP along keklem kachepaduk nainai abangphu atumlo, abarim atumlo. Non ke ilitum BJP sorkar ajoine si monsam nangdolo. Karbi Anglong infrastructure development pen chenglok, me rihing tovar punon, pak bhari bhari a-stadium punon, non pini arni Karbi Anglong leader atum isi ahem kedolong, bhari bhari gari motor keveklong, pirthe adang kejuilong, development kevan pen chenglok, monsam kevan pen chenglok. Non alanglitum chibujir, laso sorkar kedokok ajoine Karbi Anglong khei aso atum an sitame, khei tin sitame dak monsam kedolong, komat ajoine lo pulote alanglitum ta ihut isi BJP aphan kekroi pame pen alanglitum halaso ahut ke Klempar asong atum ta dolang, Helekamang asong atum ta dolang. Laso angbong ASDC stronghold dolang, halaso ahut ke Congress ta strong piklang, laso angbong si BJP pen alanglitum si flag lama nangkangthur chengcheng abangphu atumlo. Lasi pini alangli akai alamo thihek pen chingki chethan nang pusi alangliphan apor cho-enlo, aphrangsi nangliphan lapuson apor nangchipidun thekpo nangliphan akiru pipajirlo. Tangte nangli ahin pen le, Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan nangli men, nangli kur, nangli rong, sarpi sarbura amen, pen nangli lo charli kechengsi konat pensi nangli kecharli ma, lapen Bharatiya Janata Party labangso BJP along halaso apor ahut athema nangli hem nangli rit ta nelitum nangtheklonglo halaso ta, nelitum ning dolang nangli ticket kelongcheng security atum la chainong guhali alongsi nangli pado. Nangli along gari ave, motor ave, non puta gari motor ta avelang. Lasi lahai hu atomo ilitum ningkan 20, ningkan 30 aphrang ilitum dam-iklo nang. Tangte nangli biodata mate nangli tomo su abangke Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan chethan-ik. Kardom, sir, lapen punu, lapen Karbi Anglong arat kadokave arat do-an aphan sitame kethe keding pen chenglok, sarpi sarpo hu aklimang phar an aphanta kardom nangpajir-iklo, kardom. Lalo, neli la kechengsi ke la, neli la political alamo si cheng-ikphitpo. Oh, sarpi sarbura amen? Neli po Baputi Teron, lapen ke neli pei ke Banri Terangpi. Neli pusi, ene ke pu nelitum arong ban ke Phutuni Teron arong pulo, sitame ako, puthot ako rong chethak thusi ke neli po abangsi rong asar si khip, pine bom jaluk rong asar lo, Baputi Teron arong pulo. Neli pusi rong asar, ta rong asar lo he. Pu ahem arit le ave pusitame rong asar puta dolo. Nelitum korte bang kon? Nelitum korte bangkethom. Ingjir ta bangkethom. Bang kadokave bangkethom. La, la. Ante non ke nangli chor amen ke? Neli Kropi si ke-en kerim, Bika Kropi. Osomar. Osomar bangkethom. Aklengsi arlo soso ke pinso osomar banghini. Te non abangke, halaso apor huli chethan nam nang. Alam abangke, thordak pusitame, bahodak pusitame, dho atum abangke arju ai atum ta doji, political alam pulote. Sitame nangli si halaso ahut ke BJP pen ticket MAC nangli dak Mahamaya pen thurdun mayong te di. Anke halaso ahut ke BJP ticket pen nangli chepalongdun. Pen BJP halaso ahut ke nelitum BJP pu ta chinine lang. Athema nelitum chini abangke halaso ahut ke ASDC strong pik lang, ASDC party pusi nelitum chinilo, halaso ahut ke ASDC aphansi kroithiplo. Congress do he, Congress pen ASDC cholo. Laso angbong halaso ahut ke BJP lama ta theklongle lang, a flag ta theklongle, halaso ahut ke nelitum arjulongle pin lang BJP aphan ke. Lasi National Party nangli, nangtum kevan cheng aphurkimo le chethan. Lalo neli 2004 aningkan si ene membership ke-endun. Le BJP along, Bharatiya Janata Party along. Si neli dak member si Mahamaya la constituency a member along si neli dodunbom. La dodunbom pensi neli, pine la CC committee pusi halaso ahut ke pulo. Neli CC a committee along member dodunlo. Lapen puthot ako member dobom pen ako, treasurer pu endun lang. Treasurer pu endun pensi ako, General Secretary arpu dengdun lang. Hak all Karbi Anglong? Kali la pine Mahamaya la constituency pusi pulo. Mondol ke aphi si keseng thulo. Mondol a committee ave aphrang la CC committee pusi halaso ahut. Lalo. 2004 aningkan si neli membership ke-endunlo. Lapen thu ke ako neli phu Dimbeswar Teron aphan neli, ako puthot chehang thulo. Halaso ahut neli phu Dimbeswar ke ne la alangli ke, Congress along si dobom lang. Oh. Sitame lason apor ahut tame neli phu Dimbeswar aphan, 2006 April 6 tarik arni si neli phu Dimbeswar aphan neli kecharni dam. Acha. Charnilo, neli phu abang nangpulo he, eko BJP le. BJP ke vangve ku pu ya le he. Angkur aphu along neli chesak si lang kosonsi ba. Amat vangji ti kophu, non mat vangve ta mo, arni keding ke vangdet tahai. Lasonsi nangli ningje halaso ahut? Halaso ahut si neli lasonsi keningjelo. Lapen neli phu Dimbeswar ke, Congress along si do mati. Congress along kedo ajoine si alangli tirke akesung pen an dolo mati. Hiphal dolo mati. Oh. Ahem arit kephri ta dolo. Ta lason a Sitame je neli karne dam pen Asa Bora abang ke apor nangchipidun le he. Je to nang la nangphi pen la nangpunu atum pen neli chingvai sar lang ko BJP nangdunji ke pusi nangpudun le nangchakdunlo. Neli cycle si, cycle pensi la homosti si ke ghuri ri mate. Lake cycle barak pen he? Cycle pen. Neli. Ajat do motorcycle do, scooty do. Ave, ave. Neli cycle pensi la committee keseng, la booth committee keseng, anta neli si keseng ke. Cycle. Oh, Mahamaya an ke? Oh, Mahamaya kalang, ahok lo. Cycle pen lo he? Cycle pen lo. Oh. Ha, Virvar pen nangcheng pu Virvar, Matikhola, Pungaji, Virvar Gop, pu Matikhola, dak ke Kauri Pothar, Bam Pothar dampo pu, ha, Narlong Ati, Narlong Ati pen, ha, Uttar Borbil, ha, Dhoneswar Das pu along lo kedam Sarbura lo nangke. Oh. Ha, hem pu vangpo ako pu Sarjeng, Sarjeng pen dak ako pu nangpachikompo dak Singteron. Singteron a-PS. Dak pen ako pu vangthupo dak la dak a-PS he ya. La Buragohai a-PS he. Buragohai pen nangthupo ako ha Belughat. Mulajan lapuson si neli cycle pen lok si neli booth committee keseng lo. Halaso a-committee nang anta la arpu kecho-en atum alanglitum non pu anta arpu dolang, kesuman along ke kelar le dolang. Arpu dolang. Neli keseng a-committee am. Hala ahut ke kopi pilo kesung nangtum la party pen ke, BJP party pen ke ahut ke? Athe BJP pu ke monit atum chini-ong lang ahut ke. Hala sung kesung o, halaso ahut ma. Oh. Pu kedam pu heta monit atum pheriduk do, nangkedodunji aphan, ba nangkechingkiji aphan ta he. Nangpheriduk. Aphan nangkechingkidunji aphan ta pheriduk dak saide. BJP le kosonlo pu ya, kopi a-party lo ma kopi. Lapuson si kematha lo ba pheriduk lason lo he. Lasi sitame neli lason apor ahut pu sitame booth committee senglor lo. Itum 29 ta hala sudhu ke, non abang pote 33 ta a-PS dolo. Dak ilitum Mahamaya angkang a-PS ke. Sitame hala sudhu lapuson pen pu sitame neli seng keseng longlap lo. PS tin sitame neli Jamborong along neli kove thaponpo, bithi thaponpo, sapo, seka keba, sapo, packet thapon thot po, sini sa-o thapon chom, biscuit ebor bak thapon chompo, isi a-PS pachun nangpo. Lasonsi committee keseng damlo. O pai Arnam, non ilitum matha dam, non 2026 ilitum matha damtha. Non ke nahok le BJP amei nangdo, di, kangdang amei punon, executive punon, asitin amei along sitame non ke ok ansi cholongji. Arleng kethe atum ta bang isi gari pensi vangji, bhari bhari a-motor pensi vangji, bhari bhari a-pandal doji, pandal loksi lakh 10, lakh 6 a-pandal. Chair loksi suri suri a-chair. Di, PS a-meeting chot ta nangli ok an cholongji. IEM vangji, MLA vangji. Ta halaso apor ke nanglitum munthi damtha. Alangli lason a-Jangborong dopo, Karbi Jangborong. Laso Karbi Jangborong si kata biscuit dopo. Sapo si akebak dopo. Kove bithi ponpo. Lasonsi mei pachun dam dam munthi damtha. Halaso apor pen non apor ilitum munthi damtha, kecheng ano chepaduk di alangli. Anke laso aphi ke? Ke laso aphi ke la committee kadokave senglor along ke MAC, 2007 MAC ticket hang nangpo mati. Oh. Ke neli ke, neli jakong ave. Oh. Nening kehangpiklo bon povai phisi. Athema nangli ke, nangli hem ave, nangli rit ave ahut ke? Ne hem ave, rit ave. Ke tangka maha ta kave. Ave, ave. Lasi komat aphansi kepathurpo ma lo, BJP hoi pen po. Oh. Laso matha matha bom aphansi, amatsi la neli phu Dimbeswar alam le dampo. Oh. Neli phu Dimbeswar aphan ke, anke neli 2006 aningkan, April 6, April 6 tarik si alangliphan kechetong chenglo, karjulo, ke-propose lo, tamne BJP nangdonnoi phu po. Ke alangli nangchakdun pensi alam ta ahoklo, alangtum hem isi nepunu atum pen, hala nephi atum pen chingvai sar lang pusi, chingvai pensi anke neliphan jaban nangpidunlo he, lamchak nangpidunlo, nangdunpo. Ta moneng ke MAC a-ticket kehang nangpo, MAC thordun nangpo phu pusi neli kipu. La neli phu Dimbeswar Teron aphan chehang pen kroi kekroilo, kroi pensi anke next la 2007 aningkan abang ke MAC ke la Sabora aphansi pathurlo, neli phu Dimbeswar aphansi. Halaso ahut ke ne president ma lo ne, kadokave all Karbi Anglong? Halaso ahut abang ke Roton det pensi ako Arun Terang. La pen ke Gujor Teron. Gujor Teron ahut lo neli, jitu next la 2012 aningkan abang ke neli MAC kethur ahut abang ke. Te halaso kethur adun ahut ke ante konat pensi latum ticket piponlo? Korkanthi ta dolo, hala Korkanthi ke Raju Tisso sir lo, non council a chairman sir lo, alangli ta thurdunlo halaso adun abang ke. Oh, Raju Tisso pen nangli thur rapet le? Raju Tisso ke neli phranglo sitame alanglitum hoi pen, alanglitum alongsi alangli ke paphrang lang mati. Ta alanglitum hoi pensi neli ta kam klemlo he. Alanglitum ala Raju sir atum hoi pen. Nangtum la RSS training pine dundun ma? Neli la isi longni ne, longthom ne isi angdeng abang ke pu dun nangji pusi pu amatsi he, pu en ke endunlo he. Papleng ke paplengdun. Te halasi Raju Tisso ke hai si nangliphan senior chot? Senior lo. Raju sir si senior lo. Te nangliphan ke BJP along nangdunlo pu halaso atomon ahut komatsi nang-arnilo? Neli laso ahut ke pu nang-arni ke nang-arni ni sitame neli kethekdun long, karjudun long pen amatsi pu ining hangdundet. Laso ke mobile ave, jat ave, di mobile ta ave, TV chotlo, radio pen TV. Pulote koson, konatsi nangli ketheklonglo la BJP? Neli la radio pini ne arjulonglo lapen ke pu elong longni lahai khobor birta cho-en pensi he. Neli ining hang amatsi lutdun choklo. Ke 2012 aningkan nanglelo election, ako MAC election nangle cheli thulo. Laso ahut abang ta ako neli phu Dimbeswar aphansi puthulo he. Nang thurdun matiklo phu pulo. Sitame phu abang ke kesarlo. Nangsi BJP nangkevan ko baba pu jal he. Apotsi nangsi charjap nangpo. Lapulo jo. Neliphansi ako nangsot thukoklo. Te nangli, nelitum nangthekdun long, nangli hem nangli rit ta non ta, di, non anta nangli ke haphrang ateng lang. Pute halaso ahut ke nangli security atum anta chainong khali si padodo pu nelitum nang-arjudunlo. Lasi security atum nangliphan nang next aji pu, anak keduk a-candidate. Lalo. Dia nangnak le he, halaso apor ahut ke laso nangnak le he. Tamne arlengsi cholong thai vedetlo. Amat neli phu Dimbeswar ta thurthe pukoklo. Thurthe nangsi nangkevan apot. Nangsi chithur nangpo lapulo he jam. Amat district committee along Gujor Teron ke president lo. Neli phu aron lang Gujor Teron. Lapen ke hala Dhonsing Teron pu do. Dhonsing Teron Youth Morcha a president lo halaso ahut abang ke. La Dhonsing Teron alanglisi nangkejalo besi koi ke, ake-ongnei ke alanglisi angton pen atovar anke la ticket alam mo an setame la neli ik Dhonsing, iksi kehang. Chukidamtang president ta manlo, district president. Alanglisi besi koi ke neliphan nangkejaponlo. Aphi an ke he. Te la halaso ahut ke nangli ticket longlok pen hem kevang nanglitum donrap atum pilo nangliphan? Donrap atum pen ta pu chingvai sar ke kali ke kali. Neli ta ning pu kematha mek ba ikhi edat do pensi lapu ji pu ta kalidetlo mati. To ta ning hang onglo mo arnisi ke BJP vangji. Ta BJP kachari kachalon ke mesen apot, angsong mesen apot. Mo Karbi Anglong akemang kadokave ta mo arnisi ke akechunji ke ladaksi doji pu neli ta matha amatsi he. To, tangte pu amatsi la 2012 aningkan abang ke neli phu Dimbeswar ta thurthe pulo. Amat ke nelisi charjap nangkoklo, district committee pen chijonailo, district committee asor ta nang accept lo la, Nick Dhonsing lapen ke Gujor Teron ke president lo, alanglitum ri-o nanglo. Nangsi karjap abang lo ke Mahamaya ke. Apotsi nanglo pu halatum ta nangputhu amatsi he. Dang ke a committee pen chingvai thu amatsi. Ke pen, halaso ahut ke campaign ahut ke ko-an lo, das party pen nangphan tangka nangpi? Pu suri phone isi dobon, lapu sasu kejun pu aphansi nangthan nangthan dak lo he. La ingtat ke, kecho aphan pu je he. Suri phone. Suri phone chodengdun longlo. La ingtat kecho aphan pu ja. Ingtat kecho la sai joi kejun aphan la. Inut banghini vanglo pulote ingtat kecho aphan pusi suri phone. Suri phone. Suri phone lo chodengdun longlo. Munthi tha nanglitum. Non National Party di, non BJP along nangli jongsi ticket longlo pulote, ticket chepalong aphan ta lapulo, kuti kuti lo. Pen ticket longlok aphi ta campaign aphan ta kuti kuti tangka akai lo nonke. Lason lo pulote National Party ticket ticket dabidar atum ticket kelongdet aphi party pen ta ko-an alakh ne party pen ta pipi. Ta halaso apor ke alangli 5000 vet kelong, nanglitum munthi an ta 5000 vet si alangli ke campaign lo. Pipilo halaso ke kesung nang. Campaign ahut. Kesung ke, sung kesung-o. Ahokpet alam ke halaso do sung-o. Ke pu party punoi la committee asap sap la PS tin ta seng ke sengdam krai le he. Sengdam krai lo. Ke la nelitum a-committee pu tame lapuson lo jo, emena si chepatuk cheparang lo. Non Karbi Anglong Autonomous Council along non kekhi bom a-EM atum punon, a-MLA atum punon. Halaso apor ahut ke alanglitum ta do ma, inut banghini do ma? Non kedo bom, kekhi bom atum. Pu non EM sir lo, lapen ke la MLA sir lo he, la Iliphu aron lang, la Lunsing sir sitame aphisi kevang lo. Oh, sitame alang ta barim lo di? Aphisi kevang lo, aphi lo he la MAC ke next la 2016 ne alomsi alangli ta kevang lo bom. 16 ne alomsi. Ante non nelitum nangthekdun long abang ke nangli BLCC chairman ta nangli nangman lo. BLCC chairman nangman lo, lapen non abang ke nangli LAMPS along abarim nei lo, dan arong LAMPS sitame 1970 aningkan si establish lo. Pen halaso LAMPS along sitame nanglitum akesar lo, nangli hem akesar lo, pen nanglitum arong amen matlo, Karlitang Babuti Teron di. Alangli ke hadak achukidar lo. Pulote nangli kekhi bom ahut si non nang nelitum nangli hem nangtum arong atovar sitame non poka theklong lo. Di, dak la bricks pen keselam apoka sitame theklong lo. Pulote pipilo nangli rong aphan dak keklem? Neli la pini lo, MAC thodet pu neli phu Lunsing pen next aningkan ta neli ta ticket chehangdun lo, ke neli phu Lunsing ta ticket hanglo, ke neli phu Lunsing abang ticket longlo, chepalonglo, lapen ke chepahai ta chepahailo, angsong pen hawa keme pen dak kadokave rat ta dak abang ke hawa mesenlo. Pen CEM sir, EM sir, alanglitum council dolo, Doctor Tuliram Ronghang sir, ke ilitum Karbi Anglong arat kachinghon nei, ning kachethe nei. Alanglitum la council dodet pen ke neliphan sitame BLCC arpu nangpiponlo, Samelangso block along. Neli ningkan throk ne khiponlo BLCC arpu. Ke lapen puthot ako marketing la Dengaon LAMPS apai langthu nanghelang pu pensi ako neli phu Lunsing abang ilitum EM lo, MLA sir lo, alangli abang ako Den arong LAMPS apai ako vangthu nangji pulo, ladak si ako neli dothulo. Ko-an ma ason kedo kave ke lapusi pini le he. Non ilitum local MAC lo, EM lo, EM khi bom ahut si alangli abang ke non MLA ticket chepalonglo party pen. MLA ta haidunlo, ke-ongdung avote pen churu parlo. Congratulation lo, MLA lo, Lunsing Teron akehai aphan. Te alangli abang non abang ke assembly nasi damjuilo, MLA mandetlo. Pulote ladak abang ke isi vacancy asonsi non nelitum thekdam long Mahamaya abang ke. Ke non ningkan isi mate ningkan sita avelo, chiklo jon pho throk ansi dolo bon. MAC election nanglepo. Pulote dak MAC na election nanglepo. Pulote penang an atum ticket kehangji akorte ingjir atum chonphro chonjam asonsi non thekdam long. Ticket chepalongji aphan state along mate ha Delhi along anta chingki chethan dam joijoi pen atum dolo. Pulote dak Mahamaya abang ke isi vacancy asonsi non nelitum thekdam long. Ta mama tong amen klang ne chindetlo. Laso angbong pulote nangli abarim, nangli kethur dak kethurdun chenglo. Mahamaya pen ke, BJP pen ke. Pulote non kevangji MAC election along nangli ahin pen kopine kematha ason atum? Lalo, neli ahin pen kematha abang ke, je kedamtang sitame cho-arjapdunlo kecheng along pensi arpu kadokave ta neli enponbomlo. Si laso arpu ateng pensi chepalonponbomlo, non ke district committee alongsi neli executive ta pu angthun angthunlo. Sitame non abang ke invitee alongsi dodun. Sitame neli Langhin along mandal prabhari, saha prabhari pu abang. Ke laso pen aphrang ke Korkanthi along prabhari le he, mandal prabhari ta neli dengdunlo, ningkan thom, ningkan pho an prabhari dengdunlo. Lapen ke Langhin along non saha probhari lang, mondol la saha probhari non to dobom. Lapen non MAC pusitame non nangkele thulo, la chiklo jon pho jon throk si dochotlo jo. Si ining ke mathadun kelong kelongle ke ephong si chohangdun tangdet ba karjapdun tangdet ke non la kedamtang an abang ke la neliphu Lunsing lo, MLA sir lo, alangli kechari kechalon thu rat aphan nanglang piponlo, alangli ko-an ma kelang nang kelanglo, sakori pu hetame un-an ke alangli pachetangponlo. Pajuno kartanglo, alangli pina-an ke langponlo. Ai, tovar kadokave sitame pina-an ke piponlo. Rat aphan kelangji asai kelangponbomlo, pina-an ke langponlo, pachetangponlo. Siso adim along abang ke, alangli abang ke, akopai keme, ilitum a-CM sir, ilitum kachinghon, Karbi Anglong, Anglong arat kachinghon, nongnam kachethang klong. Doctor Tuliram Ronghang sir alangli matha pen MLA pondetlo, la Lunsing sir aphan ke. Si ladak abang ke non mat ke mo next aphan ke nangli kipu la vacancy pu ason si dokokpo, si laso adim along abang neta ticket ako alo chojokdunpo, sir jongsi MLA sir ta ako neliphan, oh, nangsi kecheng apot non ke nangle ako pu chari chalon ne pura pu aning aru do pen nang support ban pine nangchekroidun. Lapen CM sir kachinghon nai, CM sir jongsi, Doctor Tuliram Ronghang sir jongsi nanghonpon, ahem avedet, arit avedet sitame ephong si ke chepaduk tangdetlo apot la inut aphan ke aban hisap pen pipondet nang puli nangmatha pulote, nangmathaji ma pu ta neli ining arlo, ining aklong pen alam, lapen kadokave kethek kere, kematha thek, sarpi sarpo kesar kethek kere atum an sitame nangpulo, je nang thekji chari chalon ajakong nanglong do, sir jongsi nanghon pute nang thekji pusi nangpu ahirjume nangpi abang do. Oh, si neli ta ladak abang ako kengkam chejordun thupo pusi matha ke mathalo. Te nangli hala membership ke-en kadokave do ma nanglilong? Do. La membership neli ladak dolo ho. Lake membership lo, 5 toka membership lo, primary membership pusi pulo. Primary membership, anke primary membership lo. Labang ke 2009 active membership pulo. La MAC kethurji aphan ke active membership do nangji pusi pulo. Lake 2009 active membership lo ho. Lake. Anke neli 2012 ke MAC laso membership chekrongdun nanglo. Lalo, laipak lo. Anke ako puthot. Laipak lo. La tale. 12 aningkan pulo lake. Oh, Bharatiya Janata Party. Janata Party Assam Pradesh. Anke la 2015 la taipak lo. Oh. Active member lo lake. Active member lo. Anke, labang ke 2019 lata active membership lo lata. Lake ha. La. Ada kelang lo. Lata lo, lata isi kelang lo. Oh. Roland Kering sir ahut lo labang ke. Oh. Hala ke Gujor Teron, Roton Teron, lapen ke la Arun Terang sir, president keman ahut si halahai active membership ke chepalongdunlo. Ite labang ke? Labang ke la Roland Killing sir nangpi abang lo, non president dobom. Donsing Teron ta ipak lo nangpi. Oh. Donsing Teron president ahut ta ipak lo kelongdun. Ke lapen ke la non Roland Killing sir non district a president lo. Alangli ke non kibom abang ta, alangli along pen ta active member chepalongdunlo. Lalo, labang ke MAC kethur pini, election. Oh, lake candidate MAC kethurdun cheng Bharatiya Janata Party mate 15 Mahamaya constituency BJP party pen lo, lake 2012 aningkan MAC election ahut a ticket lo. Lalo. Lasi alangli akemang abang ke lalo, abarim ta barim lo, klem chepaduk abangphu atum lo. Pen non alangli ahin pen sitame ning aklong alam nangche-share dunlo. Pen nelitum Karbi Anglong Live pen sitame lapuson alangli akai lamu thihek pen sitame chingki chethan padolong apot alangliphan akiru pipajirlo. Lapen alangli akai ansose phumen phulok achethe pading lonang. Ansose rat chari asong along keklem ansose kechepaduk, ansose angsong kangtui kelidunji aphan sitame arnam ahirjume pajirlo. Lasi apor alam do, lasi nangliphan lapuson lamthe isi ajai mek along apor nangchipidun thek apot nangliphan akiru pipajirsi, tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan kardom chipira labangso ajai mek ington pon ikok nang. Te ning samviklo nangli sir la, neli punu lo nangli pini arni nangkehumri ke, laso aphrang ta neli mathalo, neli punu pen batai sibak chetong longji mene pu sa arnam lo tirim tiram atum nangmatha nangkapakengdun. Laso do ajoine si pini ilitum chetong longlo. Nangliphan sitame va punu nangphan sitame ning samviklo. Mo ephrang sitame ansose klemrong rapji aphan. Pen kadokave CM sir aphan ta pu nang la, nanglihin pen athudi pen media hoi pen CM sir aphan sitame ilitum kachinghon nei Doctor Tuliram Ronghang sir aphan sitame neliphan apor nangpi pen la non MAC abangke nangmatha pon te puta neli alangliphan ta kachiningri padolo. Nelitum MAC, nelitum poriyal do-an, don rap do-an, lapen ke Bharatiya Janata Party laho kechengcheng along pen, sa kesar atum ta dolo. Penang na kesar atum ta dolo, aning kehang mate kematha laso along pu kechelang pon thekji aphan so ajakong horang lapen ke Mahamaya homosti EM Lunsing Teron sir kosonsi kachari pon kachalon pon ma, son thakthak si neta chari pon long chalon pon long asonte pu laso akengkam chejordun long asonte pusi neli mathalo. Lapen ke kadokave, laso media kelang Karbi Anglong arat mate la saru sarhang pen chenglok kethek kerik kadokave lapen, itum la netum aphar korte atum, ingjir atum, ho aklimang phar an kadokave arat aphan ta, nelihin pen la Karbi Anglong arat aphan mesen me-et pen kedo thekji lapen ke la, neli, nanglitum angno laso neli lamo nangkachethan long lapen ke, pu, neli ta ning arong parlo, kadokave arat aphan ta ning ingsamjin pen neli ning kangsam akardom pajir pensi, jutji aphrang aphrang nangliphan pen ning kangsam akardom nangpajir pensi neli lam abangke pusi, rebik chek la. Kardom.